Defensór Juventude hateten juventude presiza luta nafatin atu lori nasaun Timor-Leste di'ak liu iha futuru. Hafoin hala'o diálogu espesiál ho laureadu Nobel da Paz, Kailash Satyarthi, hanesan defensór prinsipál mundiál ba direitu labarik, pás no justisa sosiál, responsavel Defensora Juventude ba asuntu agrikultura, edukasaun no dezenvolvimentu komunitáriu iha Timor-Leste, Berta Tilman hateten, diálogu ne'e importante tebes tanba haree ba situasaun agora, presiza tebes espíritu reziliente atu bele luta nafatin ba nasaun Timor-Leste nia di'ak iha futuru. Liga ho diálogu ohin importante tebes ho relasaun ho agrikultura no mós edukasaun, tanba hanesan ema agrikultura ida. Ida-ne'e importante tebes tanba haree ba situasaun agora, ita presiza duni iha espíritu ne'ebé mak reziliente, atu bele forsa nafatin hodi luta ba ita-nia nasaun, tanba ita-nia nasaun la'ós hanesan nasaun sira seluk ne'ebé avansadu ona. Entaun, joven hotu-hotu ne'e tenke hanoin katak agora ne'e tempu atu luta, atu nune'e kria futuru ne'ebé di'ak ba ita-nia jerasaun sira. Iha diálogu entre laureadu Nobel da Paz ho foin-sa'e Timor-Leste ne'e, aborda mós kona-ba oinsá laureadu Nobel da Paz ninia lideransa iha advokasia ba direitu labarik, pás no justisa sosiál. Iha diálogu ne'e hetan partisipasaun husi entidade no organizasaun não governamentál oioin ne'ebé mak eziste iha Timor-Leste. Januário Saban, Azina Lola, GMN.